Dua, tiga, satu. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh reh. Alhamdulillah. Jadi sekarang ni reh, sayo duk di Dome Yak dengan kawan sayo reh. Jadi tu, molek sudoh pekso marai tu, jadi puok kami ni pakak reh, wak ado panggil satu majlis kesyukure lah, wak jale rehlah reh, untuk nok mari Dome Yak reh. Wow. Lepah tu tu, molek apabilo tubik daripado rumoh tu, reh, sayo ni, kami berduo ni ado janji dengan Kai lah di sini. Reh, berjanji dengan Kai di sini tu, kito mari sapa. Buat apabilo mari sapa tu, yo, jadi sapa sini, Kai oyak kato, reh, yo tak duo. Lepah tu keno cancel. Oh, apabilo cancel tu, jadi reh, puok kami sapa doh sini. Lepah tu, puok kami buat putuse mulo lah. Buat putuse mari jugok. Reh, mari jugok tu, reh, tanyo Kai, tanyo namo tepak yo lah, tepak kito nok gi tu, di Roksu gapo? Roksu Bar. Reh, lepah tu kito mari. Reh, mari, mari, mari tu. Jadi duk tukar kereto banyok kali jugok, duk sesak banyok kali jugok tu. Akhir-akhir sapa. Tapi sapa di Roksu Bar tu mulo-mulo tu, yo tanyo, tue kereto tanyo, nok gi mano? Kami oyak tu Roksu Bar, yo tu ni Roksu Bar doh ni. Lepah tu, jadi kami pun habih gamok reh. Habih gamok tak tahu nok gi mano, duk gelisoh jugok. Dan akhir-akhir tanyo yo ado tepak jale mano gitu gini yo lah. Lepah tu yo duk royak lah. Yo wi jale wi, yo kato kalu sini yo tu tepak jale, yo kato ado patah, ado tepak gapo lagi? Yo royak tadi. Lepah tu yo royak lah, ado tepak jale tadi, yo kato ado patah, ado nak, ado gapo, lepah tu. Reh, hok kami pun agak pilih mari patah selalu reh. Jadi akhir-akhir tu, yo, jadi sapa jugok reh. Jadi alhamdulillah lah, jadi reh, tak apo, alhamdulillah, insya-Allah reh. Tagi insya-Allah reh, sayo ado nok gi cari rumoh pulok tagi reh. Cari rumoh nok temu ke dok rumoh. Ni pun masuk ngorek lah reh. Jadi hari ni reh, kito make, duk make dulu reh. Insya-Allah reh, pakak-pakak wi semangak, insya-Allah, insya-Allah reh. Sebelum daripado kito nok cari rumoh reh, mari kito reh, kito make dulu sikik, lepah tu lagi kito gi cari rumoh reh. Pizza haye yo. Jadi, biaso kito kato sedak yo kedai ni reh. Insya-Allah samo-samo kito make reh. Banyak nok make, make tange reh. Kito katuk klip ni reh, dengan makane reh, yang paling sedak ni reh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tengok ni. Makane yang paling sedak. Bismillahirrahmanirrahim. Dua, tiga, satu. Bismillah. Sedak. Lazid awi. Tagi kito gi cari rumoh, tagi insya-Allah. Yo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.